Wëllkomm zeréck beim nächste Part um TN Channel mat Paper Mario. Sian hei um Spillen an wir woren lo am Ufank vum vierte Kapitel an vu que dass alles gutt gaangen ass, si mer lo scho well relativ um Schluss vum Kapitel. Sou. An da kënnt de Klassiker, random an e Kampf ralafen. Et ass ni schlecht léiwer genuch ze meschen wéi net genuch ze meschen. Ech hunn och geduecht, ok hei spréngs du erof an da sou, nee dat ass ëmmer nach nix den Dingens. Oder wéinstens sinn ech hei op näischt erofgesprong. Hei och deem Mensch bewosst. Fir dass ech flüchten. Well et de Moment ass, jo. Ordner sammelen a fort. Ech weess nämlech, deen Orden ass sou mies gesat, awer jo. Fir un deen halt drun ze kommen, muss ech et halt sou maachen. An geht direkt ran. Ui. Irgendeen ass komm. Irgendeen ass hei am Däischteren. Ui, wie kann et sinn? Ui, et ass de Mario. Lo bass du mäin Mario. Ui, ech looss dech ni méi goen. Ja. We see about that. Hien herrscht Lucht, also wëll en alles ëmmer am Däischtere loossen. Also maache mir et hell. Ech misst natierlech et och hell genuch maachen. Hien herrscht Lucht, also mécht hien einfach d'Lut nees aus. Déi einfach Method ass, et Buhu maache loossen. An net sou wéi ech probéiere mat sou einfach perfekte Spréng ze maachen. Et huet dir jo gesi wéi gutt ech mat menge Spréng sinn. An hei ass de wichtege Punkt, hei wëll ech gäre mäi Partner beschütze well déi Tier hunn ech weider wou ech mat deem ugräife kann. Ech kréien et jo oft genuch hin net hinzekréien. Natierlech ass et all Kéiers wann d'Buhu ugräift, man ech em e Damage manner, mä bon. Ech mengen dat ass wuel wierklech de mannste Problem. Well fir hei Luucht ze maachen brauchs du am Fong näischt aneres ausser all Tour Damage ze maachen. Ma bon, en ass och keen ze schwéiere Géigner. Dowéinster geet dat och relativ vite fait. An ech fannen och déi Mechanik sou einfach, wann e wackelt, dass d'Luucht och deementspriechend och sou hin an hier wackelt. Und tschüss. An hei ass mäi Level up, deen ech ëmmer wollt hunn. Oh. Oh, bëssen extra Liewen. Einfach bei 20 sinn ech scho roueg. Nein! Mat 20 HP sinn ech normalerweis wierklech roueg bis bal zum Enn, bis ech Power farmen. Well de Rescht dovun einfach easy geet. Hihihihi, jo, si fräi! Ech si sou frou! Merci, Här Schnauzbart. Ähm, bass du net de Mario? Du hues mech gerett wéi en Held. Du bass dach en Held, oder? Du bass de coolsten. Du hues mech virun deem béisen Hui-Kerl gerett. Dat wäert ech der ni vergiessen. Ech wäert mat der goen, Mario. Ech hu gehéieren, wéi d'Shy Guy soten, dass du, dass du probéiers, d'Prinzessin Peach virum Bowser ze retten. Du bass super toll. Du bass de Gréissten. Ech mengen, du bass de Gréissten. dee Beschten. Dowéinster wëll ech der hëllefen. Ech wäert och brav sinn, ganz éierlech. Da kréie mer de Watt an d'Team, ee vun deene bal beschte Characters aus dem Spill, menger Meenung hier. Well hien huet eng unique Fäegkeet, déi huet keen aneren. Éischtens, ech gesinn am Däischteren. Zweetens, ech gesinn onsichtbar Bléck. An drëttens, en huet, en ass deen eenzegen, deen an der Lag ass, un der Verteidegung laanscht Damage ze man. Dat ka keen aneren. Wosst ech et. Ech kennen nach d'Orten, also d'Plaze wou vill Dénger sinn, awer ech vergiessen se ëmmer erëm. Ass hei och nach een? Äh, Schneepuppe fort. Dann, ja, voll sinn ech. Kuerz de Safety Save, well das ass en typesche Boss, wou ech halt ëmmer verkacken. Meng Sternenenergie ass och voll. An hie verstoppt sech. Hei gëtt et näischt ze verstoppen. Hei ass just Bommestëmmung. Hashtag Panik! Dat gesäis de och ganz gutt a Bowser's Inside Story. Do ass och Panik. Mee dat ass vun den Toads gesot. So. Dann aktivéiere mer hei dësen Déngens. Well dat Item kanns de just sou siche gi wann s de deen Déngens aktivéiers. Spréngs de hei drobber, gees riwwer zum Koopa. Gräifs mam Koopa un, d'Item fällt erof an du kriss et agesammelt. An dann de Voltopilz fort. Jetzt zréck zum Watt wiesselen. Hei ass e Schäfchen dran. An hei si mer virun den Shy Guys do. Well mer eréischt d'Lut ugemat hunn, wa mer do sinn. Wa mer d'Lut ausloossen, gi mer e bëssen zerklappt, awer kréie kee Schued. Kanns hei och mat bësse Bug-Using, iers de dir opmëss, kanns dech hei hei un der Kant out of bounds fale loossen an du fäls an deem Moment raus. Dir sidd also gekomm. Ech sinn den General Guy. Mir befolgen dem Kinnek Bowser seng Befiller a passen op de Stär op. Soulaang mir en an der Verwahrung hunn, hu mir d'Erlaabnis alles ze maachen, wat mer wëllen. Hunn si, hutt Dir dat verstan? Äert Geschicksal ass mir sou gläichgülteg, Sire. Dir sidd onhéiflech an ausserdeem sidd der hei agedrongen. Zu eiser Spillzeugkëscht hunn Leit wéi dir keen Zoutrëtt. D'Schätz an dëser Spillkëscht sinn nëmme fir eis Shy Guys. An de Verbleib vum Stär geet iech iwwerhaapt näischt un. Stellen Sie sech dem Kampf, Monsieur. En garde! Attacke! Oh, dann hu mer hei eisen éischten Déngens. Do ass et am einfachsten, ech man dann zweet Tier. An da kënnt dat heiten och tricky, wann de wann de een Timing verpass, dann kënns de net méi an déi aner ran sou einfach. Dat heescht, dat ass einfach sou sou vill Damage, wou s de näischt maache kanns. Mä bon. Oh nee, en huet se alleguerte besiegt. Dat ass guer net gutt. Ech mengen, lo leet et un mir. Gtsch. Aarme Shy Guy. Mario, dir wäert dofir bezuelen. Dir huet, dir huet meng Infanterie beschloen. Dat ass alles, wat se haut schloe werden. 7 si prett. Jo. Also, Dir kënnt soe wat der wëllt zu mer, mee wat mat deem dote Shy Guy ass, dee passt net zu deem Spill. Och, och wann dee extrem witzeg ass, mee seng Gestikulatioun ass absolut mies. Sou, an du bleifs schéi brav a méchs guer näischt. Et ass nämlech... Ech wëll sämtleche Schued lo miniméieren, deen ech ka kréien, well dee Bossfight, ech hunn näischt fir ze regeneréieren. An de, de Watt huet e Vir an en Nodeel och bei senger Attack. Entweder mécht en ee Schued oder e mécht 3, 4 oder 5 Schued. Dee Schued variéiert natierlech och wéi vill en schonn krut huet. Hei maan ech och eng Ronn einfach Wiegenlied, well de Géigner souwisou näischt maache kann. Ech wëll awer trotzdem e bësse méi Liewen hu wann ech schonn an dësem Fight hei sinn, well et gëtt trotzdem e bësse méi knaschteg. Plopp! Dat fannen ech einfach sou gäil. Plopp, einfach fort. Onglaublech! Ech mengen, et ass Zäit fir meng Spezialbataillon! Mee déi Shy Guys wierklech, déi freeten sech wierklech, wat zum Däiwel hunn déi heiansdo am Kapp, well déi si sou random. Hohohohoho, deet mer leed fir si, mee d'Zäitrechnung ze begläichen. Oh Graf! Ja, an aus deem Grond hunn ech och lo grad alles ofgetimed, dass ech meng, Ro meng Ronne Reset kréien, wann hien seng Leit spawnt. Dat weess ech nämlech, hunn ech ganz oft gemat, dass ech keen Tour verléieren. Et deet trotzdem wéi. Maachen nämlech jeeweils 4 Schued. Dowéinst ass et besser, du hëls einfach scho mol déi éischt Ekipp direkt eraus. Et deet trotzdem zimmlech wéi. Krack. Oh fuck. Bescht Fail ever. Ëmmerhin konnt ech den och nach blocken. Wat? Plopp. Dofir kritt er awer méi Damage of extra. Hm. Okay, gutt. Maachen ech et ewe selwer. Guer keen stellt sech den tapfere Shy Guy senger Arméi op dës Aart a Weis blouss. Keen! Ja. A fir dëse Fight ass et natierlech och ganz praktesch, de Watt ze hunn wéint enger bestëmmten Attack. Meng Hightech-Verteidegung schéngt dësen elektreschen Ugrëffer net standhalen ze kënnen. Halen se op domadder! Dat ass vill ze staark! Dat ass géint d'Convention vu Shy Guys City. Sou. Domadder ass d'Bier fort, well d'Bier 10 Liewen huet. Sou, elo schmäiss de mat Bommen. Ech kann een Tour iwwerliewen. Sou, a lo maan ech en Turbolader, well ech wäert mech nächst Ronn heelen. Dowéinster boosten ech mech lo fir dës Ronn. Well ech kann do kee Risiko aginn. Obwuel, ech hat nach e Superpilz. Ok, benotzen ech deen. Et gi mol e bëssen Items benotzt fir géint ze haen, während de Watt ugräift. Well du hues definitiv kee Spaass géint dot Géigner. wéinst allen Damage go. Oh, ech hunn fir d'éischt Kéier säit laangem hunn ech et hikrut deen dote Fight ze maachen ouni dass ech entweder drop ginn oder random iergendeppes maachen. Ech hunn einfach ëmmer déi Tendenz bei deem Boss iergendeppes ze verléieren. Oh, dat wor de Bossfight. En ass ganz innovativ, well all Boss wierklech aneschters ass. Huet eng aner Mechanic. Ja, yippie, mir hunn d'Shy Guy geschloen. Hihi. Dir wort guer net sou staark, ihr blöd al Shy Guys. Mir hunn se zerklappt. Ass dach sou, oder, Mario? An hei ass en, de Stär Nummer 4. Hei maache mer näischt Grousses ronderëm, hei geet direkt go. Dann hu mer nämlech hei de Stär Nummer 4. Ee Boss, ee Stär deen ech ganz gären hunn, well seng Fäegkeet och praktesch ass, de Muskular. Fir de Muscula, de véierte Stär, ze befreien, huet sech de Mario géint déi iwwel Shy Guy Band gekämpft. Sou lues erfüllt d'Liewer nees fonkelt d'Liewen an den einst sou däischteren a kalen Nuechthimmel. Mee éischt wann de Sternenstab aus dem Bowser senge Klauen entrass ass, ass dat Béist gebannt. Nach 3 Stäre waarden op hir Rettung. Mee wou an aller Welt sinn déi wuel? An ech menge fir dës Kéier halen ech de Part e bësse méi kuerz a soen domadder, ech hoffen iech huet de Part gefall. Dir kënnt mer an engem Kommentar jo schreiwe wéi dat gefall huet. A mir gesinn eis dann deemnächst am nächste Part. Bis dann an ciao.